klemlo, tongsekot nelitum pherangke amei aphan nangkok alam si lapulo. Lasi aphrangsi abangke neli kachini ponlang, lapu Milika Kropi, alangli Bokajan District Committee a President lo, lapen Miss Tisso, alangli bai Thapturki Lahorijan a President lo, lapen Philo, lapen pu Arbi abangke neli Secretary lo, Central Committee, lapen pu abangke Ruby, Ruby Gupta, alangli abangke Khatkhati Lahorijan a General Secretary lo, lapen pu ke a team lo, nelitum Bokajan lapen Central Committee a team lo. Pini nelitum kepha alamthe ke lapulo, number isi abangke, adap het nelitum baji memorandum isi pi. Laso memorandum aphuthak abangke, hadak abangke non Bokajan Eastern College aphuthak along abangke student atum, penang an student atum damtang an tame alangtum dharna ta dolo, protest korilo, kadokave Karbi Anglong arat ta chinilo. Haladak kopi pusi student atum protest atum nangkok lapen chesong nangkok alamthe ke lapulo, hadak fees ador keso. Fees ador sopik pen ajoksi penang an student atum abangke kave atum saide ponlo. Penang an student atum abangke ke admission ador keso pen ajok, so lam tik aphuthak je methang atum damtang ta chesonglo lapen nelitum aphan sitame nangcherap dun tha pu amen pen nelitum ta kacherap dun nangji atum lo, bang le nangpupe pen sita. Ema nelitum asomar lo. Student atum an ke apai atum dan le a guardian kali, non nelitum leadership atum sitame song atum ta guardian lo. Kemesen nangji aphan abangke lasi education aphuthak ke kadokave ta cherap nangji. Lasi non nelitum abangke pini memorandum pilo nelitum education EM Sir Richard Tokbi aphan, alangliphan nelitum memorandum piponlo, mane ajat ave pen sitame, nahok atovar pen sitame laso admission abangke ador pakom pen, emethang adim mate emethang asomar aphan cherap dun nangji pu abangke alangliphan nelitum request lo, lapen alangliphan nelitum kedo mate memorandum pinpur alo abangke nelitum piponlo. Lasi hadak nelitum tok abangke prapjin pen principal non, ba konat ma kachingki nangji demand abangke, chingki daprang nangji, chingki pen abangke, chingki piponlo, lalo eson abangke, lapen sonni abangke, itum damtang. তেখেতে আগবাঢ়িছে, চেষ্টা কৰি আছে, বাট চেষ্টাত এতিয়ালৈকে আমি একো ফল পোৱা নাই। আমি বিচাৰি আছোঁ যে এইটো কালপ্ৰেটক কেনেকুৱাকে ধৰিব লাগে, যেনেকুৱা হ'লেও কালপ্ৰেট ধৰা খাব লাগে। আৰু আমি জানিব লাগে পাব্লিকে যে এনেকুৱা ব্ৰুটেল মাৰ্ডাৰ আমাৰ এৰিয়াত কোনেনো কৰিবলৈ আগবাঢ়ি আহিছে। Ke kapajutlo nelitum laso press meet nangchopha aphuthak ke kadokave alamthe sitame nanglitum rat atum ta arjulonglo, laso media channel platform along pen. Itum anon non justice kelongle aphuthak bang kethom alam sitame arjulonglo. Je non kapejutsi along neli choningri jai abangke lalo. Itum la Borsing Engleng non hejong la kithi. Laso kanya, Dillai Kania Engleng arong. Amekar Borsing Engleng kithi aphuthak ke laso Kania Engleng arong along abangke nelitum karjulong longdet ke non Borsing Engleng chonpo kalilo. Laso aphrang chuni lom ta Rongphar sangho pini pini alangliphan sitame ari ahem dam pen ari keng kokhet pensi akam lam lason ta arjulong. Laso details alam pen itum arjupon longlo. Lasi halaso arong along abangke lason thangbak kithi ap lam theng lam pathilot abangke non pen batai kethom lo pusi nelitum chinidam. Lasi lason arong lo pote labangke isi secure pinangji. Government non law and order pen ta hadak kelang charidam nangji. Kopi apotsi haladak arat atum lason thinangver lo? Kopine kechokche do ma halaso arong along? Ba kopine alam kedo ma? Ba kopine thedung haladak alam komat kachelang le, komat ne komat ne akhei jan pen tame do ma? Hala abangke ilitum ritalip nangji. Lasi neli ahin pen pachunri itum Karbi Anglong Women Justice Forum pen chunri abangke hamphang asong atum tame do-an tame laso aphuthak along ma halaso arong along abang details en pen cherapdunsi akeme. Athe non pining ta ako non abang Borsing Engleng thilipo, non chiklo jon jonni ke komat ne thek lok lok abang ako nang thilipo pute hukulo lake. Halaso arong along mane kapavir krung aphan komat ne target do ma? Hala abangke itum akethe keding government pen law and order pen tame itum hamphang pen tame laso along abang itum inquiry ma kenangsot pusi nelitum mathadam. Si prapjin abang laso abangke neli non nangtum channel pensi nelitum kadokave aphan ta choningri. Kethe keding itum council atum tame ba law and order government atum tame laso aphuthak abang halaso arong abang inquiry kapadosi keme. Athema lason non thibom pulote ako press meet dolepo, chesonglepo, moning ta thilipo, ako press meet dolepo, chesonglepo, halai kali dia nangji. Permanent a solution problem ke solve abangsi itum mang nangji. Halaso kacherap abangsi nangji. Halasi neli pudam. Lasi non het jong same nelitum hala mo pen a Borkha Kakoti, la Borsing Engleng, Rina Rongpipi, latum ke amonit kethilaplo same a culprit atum ta khula amsi kejui saidelo. Sitame law and order atum ta thekthedetlo non anta. Aningkan par-et ta ne thekthedetlo. Kitkoi thap, kitkit thap lahai si ne para cho. Main culprit aphan ke latum nang thekthe. Tangte itum public atum ke pini dampo, pini kesung FIR pidampo 12 ghonta angbong. Latum ke FIR register. 24 ghonta angbong si register puji. Ante la culprit aphan ke nep ta 12 ghonta, 24 ghonta pen latum neptha. Ulai tha, hala helo equal right ke, equal justice puke hala helo. Lasi public aphan kosonsi FIR prapjin pen ke-register, halasonsi culprit ke ne pangta prapjin nangji. Lasi nelitum ke law and order aphan choningri. Lasi capital punishment kepi nangji aron ain kanun ke alangtum alongsi dolo. Netum ke public atum ke itum thekthe ke, lasi alangtum chikilo ke, alangtum aphan laso duty lo ke. Public servant, public aphan itum rai nangpo akam lo lahelo. Lasi pini netum labangso a-press meet sonni sonthom apharman si nangtum aphan chopha ponlo, kevang apot aturo pilo, nelang chelang si kali polo. কাকতিৰ কাৰণে এটা জাষ্টিছৰ কাৰণে নহয়। যেনিবা আমাৰ এৰিয়াত হৈছে বুলি কৈ খালি বৰ্ষা কাকতিৰ কাৰণে নহয়, আমি all over India, all over ইণ্ডিয়াত যিমানে ৰেপ হৈছে, যিমানে মানে সৰু ছোৱালীকেইটাৰ লগত মলেষ্টেশ্যন হৈছে, বুঢ়ীকেইটাৰ লগতো ৰেপ হৈছে, মলেষ্টেশ্যন হৈছে, বহুত কিবা কিবি হৈছে বা মাৰ্ডাৰ হৈছে, চবৰ জাষ্টিছৰ কাৰণে আমি ওলাই আহিছোঁ। বোলে এইটো নহয় যে আমি খালি আমাৰ এৰিয়াৰ বৰ্ষা কাকতি, আমাৰ ৰীণা বাইদেউ আৰু প্লাছ আমাৰ যেনেকা আমাৰ সৰু ভাইটি কৃষ্ণা, যেনিবা আমাৰ বৰসিং, তাৰ কাৰণে নহয়, অল অভাৰ ইণ্ডিয়াত যিমানে সৰু ছোৱালীকেইটাৰ লগত ৰেপছ হৈ আছে, যি হৈ আছে, আমি আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীকো আমি অনুৰোধ কৰি আছোঁ, আমাৰ সন্মানীয় প্ৰেচিডেণ্ট বাইদেউকো আমি কথাটো আমাৰ ভানবাগ দুৱাৰত আমি কথাটো জনাব চেষ্টা কৰি আছোঁ যে এই বস্তুকেইটাৰ কাৰণে এটা কিবা এটা ৰুল ওলাব লাগে, এটা আইন বা এটা কানুন ওলাব লাগে বা এটা ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ ওলাব লাগে যে এইকেইটা কিভাৱে ষ্টপ কৰিব লাগে, কিভাৱে এইকেইটা ষ্টপ কৰিবৰ কাৰণে আজি আমি আগবাঢ়ি আহিছোঁ। এইটো কথাটোৱে মই জনাবৰ কাৰণে আপোনালোকক কৰিছোঁ। Case non mat kethom si nelitum chini chotlo. Kethom a-case abang ke pini arni tok ta nelitum kithi ke thilotlo, sitame a-culprit abang non ta longlelang. Lasi damtang non hetjon ke Borsing Engleng. Di Borsing Engleng sitame kopi koson pen amonit abang ke thi pa thilongloklo. Lapen kapathi amonit aphan sitame arni tame klanglo sitame nep longle. Lasi la kadokave details abang ke itum Bokajan District Committee President Milita pensi than ponpo, lapen adunthu abang ke hala Borkha Kakoti. Alangli tame inut ukarjang lepsi, ithang ahem along thi pon thilotlo, ipithi atum aphan non an nep longle kaiklang, laso aputhak sitame alangli pensi than ponpo, alanglitum ke hak kecheng pen ta kacherap dun atumlo. Lapen number kethom abang ke itum Chinghon Art and Culture lo, itum Soiten Roterang. Alangli sitame he achor ke kithi ningkan hini bak dopo budi. Alangli silo bon, ningkan hini kethom dolo bon. Tini thujang jang lo ho. Non tame ahem asor abang aphan pathi longpoklo, chevoi dolo tame non anta kapathi komat ma abang aphan a-culprit abang longlelang. Si alangphan tame laso aputhak abang ke ma secretary lo, Central Committee alangli pen kadokave alam ta thanpo. Si neli ahin pen abang ke lalo kadokave aputhak si la non nangtum aphan pathang, paklang thang sar alam an aputhak abang si nelitum pini press meet abang nangtum aphan chepha pon. Si non aphrangsi itum Bokajan District Committee amei pen le kapaningje pon nang, Borsing. Nangtum aphan akero pi parpiklo, pini nelitum methang dak Central Committee asai hem along kepha alam timo pen nelitum kejapon hai pin. Lason thakthak si nelitum Bokajan LA angkang along sitame lapuson akesung aphongtin sitame do apotsi pini labangso pherangke amei along nelitum ta nelitum Bokajan District Committee pen sitame choningri parpiklo, athe kedamtang Dillai Police Station keparlo Kania Engleng arong amekar Borsing Engleng alangli kopi koson pen mane alangli acham dam binlo, acham kepadam abang pu aphan sitame ilitum kadokave social media along a-photo kadokave ta theklong pen long. Boipi sitame lahenlo alangphan apran ke-endet abang pu pu chinilor sitame pini arni an sitame nelitum abang pinet tangna alangphan hasti, laso hasti kepi abang nelitum theklongle apotsi laso aputhak abang nelitum ning dukpiklo, rong arat pen sitame nelitum ning duklo lapen nelitum asong pen sitame kacherapdunji kachetoji aphan sitame nelitum ta bor-i-olo sitame laso aputhak non puta alangphan kepathivek a-culprit aphan kinet kangnang longle abang ke nelitum ning dukpiklo. Lasi jasemet pini labangso press meet along pen nelitum kachiningri lahenlo. Jitu la alang Borsing Engleng aphan apran karmu vek abang aphan prapjin pen law and order atum sitame isi othip pen alangliphan kinet kangnang lapen nelitum rong arat atum aphan kinet kangnang ketheklong alangliphan labangso justice kipi longji aphan abang ke nelitum ahin pen law and order ahin atum aphansi chiningri parpik. মই আজি সংবাদ মাধ্যমে এটাই কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ যি হৰিয়াজানৰ ষ্টেন কলেজটো আছে, ক'ব গ'লেতো এইটো এটা গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ হয়। গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ হওঁতে কি হৈ আছে? ল'ৰা ছোৱালী ভুক্তভোগী হৈ আছে। কেলে ভুক্তভোগী হৈ আছে? তেখেতৰ পৰা এডমিশ্যন ফিজ লোৱা হৈ আছে। আমি চবে জানো এইটো এটা government college. Government কলেজত যদি এনেকুৱাকৈ 7500, 8000কৈ যদি admission fees লয় বা মাহে মাহে ফিজ লয়, তেতিয়া কিহৰ গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ? এইখনতো গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ নহয়, হয় নে নাই? এইকাৰণে আজি আমি কাৰ্বি আংলং অমেন জাষ্টিছ ওলাই আহিছোঁ যে আমাৰ টেলেণ্টেড ল'ৰা ছোৱালীকেইটা যে আমাৰ ইষ্টাৰ্ণ কলেজত আছে, তেখেতে পইচাৰ কাৰণে ষ্টপ কৰিবলগীয়া হৈছে তেখেতে এডুকেশ্যনটো। কেলেকি তেখেতে চব একে ক্লাছৰ নহয়, middle class family আছে, পুৱৰ ফেমিলি আছে, যোনে hi fi family তেখেতে প্ৰাইভেট কলেজত পঢ়ি আছে, যিটো গৰীব ফেমিলিৰ পৰা ল'ৰা ছোৱালী বিলং কৰে, তেখেতৰ কাৰণে গভৰ্ণমেণ্ট কলেজখন বনোৱা গৈছে। কেলেকি গৰীব ঘৰৰ ল'ৰা ছোৱালীও টেলেণ্টেড, তেখেতৰ ভিতৰতো বহুত কিবা কিবি আছে কৰিবলৈ, টেলেণ্ট আছে কৰিবৰ কাৰণে। বাট গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ কথা কৈ তেখেতে যদি ফিজটো লয়, এডমিশ্যন ফিজ যদি ইমান ইমান বেছিকৈ লয়, তেতিয়া ল'ৰা ছোৱালীকেইটা আগবাঢ়ি যাব কেনেকুৱা? নোৱাৰে আগবাঢ়ি যাবৰ কাৰণে। সেইকাৰণে আমি আজি ইয়াত মেমৰেণ্ডাম দিব আহিছোঁ আমাৰ EM ছাৰক। EM ছাৰক আমি মেমৰেণ্ডাম দিলোঁ, ৰিকুৱেষ্ট কৰিলোঁ যে ছাৰ কেনেকুৱাকৈ আপুনি এইটো বস্তুটো চলিউশ্যন ওলাব পাৰে। সেইকাৰণে আমি আজি ইয়াত মেমৰেণ্ডাম দি আমি আপোনালোকৰ মাজত যিটো আছে আপোনালোকৰ দি আমি এইটো কথাটো ৰাষ্ট্ৰ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে কলেজৰ যিটো ফিজ আছে এইটো আপোনালোকে এটা মিনিমাম এটা কিবা ল'ব পাৰে, বাট ইমানকৈ যদি এটা পইচা লয়, ল'ৰা ছোৱালী কেনেকুৱাকৈ আগবাঢ়ি যাব? নোৱাৰিব। সেইকাৰণে কিমান টেলেণ্টেড ল'ৰা ছোৱালী পঢ়া এৰিবলগীয়া হৈ গৈছে। কেলেকি তেখেতৰ মা পাপা ফাৰ্মাৰ হয়, কোনোবাৰ ঘৰত বহুতে চলিবলৈ কষ্ট হৈ যায়, খাবলৈ কষ্ট হৈ যায়, তেখেতে স্কুল ফিজ বা কলেজ ফিজ বা এডমিশ্যন ফিজ কেনেকুৱাকৈ দিব? সেইকাৰণে আপোনালোকৰ ওচৰত অনুৰোধ কৰিছোঁ মই যে এই বস্তুটো আপোনালোকে যিমান সোনকালে পাৰে চলিউশ্যনটো ওলাব লাগে। আৰু এটা কথা মই এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ, মানে বহুত দুখিত হয় এইটো। Good afternoon. On behalf of Karbi Anglong Women Justice Forum, we thank you, the media brothers who are here present with us. Today, we are here to speak about the rapist and the murderer and the person who died due to rape. Especially Rina Rongpipi, the wife of Setanro Terang, which is almost 3 years. But till today, the culprit is roaming about freely in the open air. The law and order knows who is the rapist. They know who is the person who raped and murdered her. But still, they couldn't catch that person and they couldn't give the actual punishment to the rapist. Why is it so? We condemn the law and order who doesn't take responsible for the safety of the women. Rina Rongpipi is almost 50 years, but then she is not safe. She is raped and she was murdered. The husband is almost every day going up and down to the SP office, to the DC office, to the thana. Every now and then, he used to inquire us, why is it taking so long time to catch the culprit and to give the final punishment, capital punishment? We have no answer. We couldn't respond to him. Sometimes we are forced not to receive his phone calls because we have no answer with us. Why? Because the government is not taking responsible. The law and order are not taking full responsible for the public. The culprit, why they have to waste their time? Why they have to keep so long time to catch the culprit? So today we appeal or request the law and order and as well as the government to arrest the culprit who rape and murder a small, young girls, a women of 50 years, a women of 40 years, a small girls of 9 years, a small girls of 6 years. As soon as possible, they have to be arrested and they should be hanged till death within the 24 hours. As the duty of the law and order, they file the FIR registered by within 24 hours. So we ask you to arrest the culprit of murder and rape, rapist and murderer, to arrest within the 24 hours and give capital punishment within 24 hours. We request the President of India to give a proper judgment or a proper rules and regulation for the ladies or for the women to be safe in India or to be safe in Karbi Anglong or in Assam. We are not safe to stay even in our own house. We are not safe to go out. Why is it? Because rapists are always here and there. Because they are roaming about open air. Because they are not punished. As soon as the punishment, the capital punishment is given to them, to the culprit, there will be no safety for the girls, for the women, and even for the old ladies. So it is a urgent or a emergency request or an appeal to the government and to the central government, state government, and to the law and order to give punishment as early as possible to all those rapists who are roaming about in the open air. That's all. Thank you. আমাৰ বোকাজান এৰিয়াত হাতীগাঁও, তাত এটা ছোৱালীৰ murder হৈছিলে, বহুত brutal murder হ'ল। আজিলৈকে এই ব্ৰুটেল মাৰ্ডাৰৰ কেছৰ আমি একো বিচাৰি পোৱা নাই, ছোৱালীজনীক আমি জাষ্টিচ দিব পৰা নাই। মাৰ্ডাৰাৰটো ইমান ধুনীয়াকৈ ঘূৰি আছে, মাৰ্ডাৰাৰ ঘূৰি তাৰ ভিতৰত ভয় নাই, তে প্ৰশাসনৰ ভয় নাই, পাব্লিকৰ ভয় নাই, কাৰোৰ ভয় নাই, তাই ধুনীয়াকৈ ইয়াত ঘূৰি আছে উইদাউট এনি কিবা। আমি এইটোৱে প্ৰশাসনক ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যিমান সোনকালে আপোনালোকে যদি বৰষাক জাষ্টিচ দিব পাৰিলে হয়তো তেতিয়া আমাৰ ভিতৰতো ভয়টো মৰি গ'লে হয়, যিটো ভয় আমি অমেন্সে লৈ চলি আছোঁ। আমি এতিয়া নিজে ভয় হৈ আছে আমাৰ যে আমাৰ ছোৱালীকেইটা ছেফ নহয়, ইভেন আমি অমেন ছেফ নহয়, 90 ইয়াৰ্ছৰ বুঢ়ীকেইটা ছেফ নহয়। কেনেকুৱাকৈ ছেফ হ'ব? ঘৰৰ ভিতৰত সোমাই যদি কোনোবাই কাৰোবাক মাৰ্ডাৰ কৰি থৈ যায়, ঘৰৰ ভিতৰতে আমি ছেফ নহয়, তো আমি কি কৰিম? আমি কি কৰিম? সেইকাৰণে আমি এইটোৱে বিচাৰি আছোঁ, বৰষা কাকতিক কিভাৱে আমি জাষ্টিচ দিব পাৰে। আৰু আমি সংবাদ মাধ্যমত এইটোৱে আমি মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ প্ৰশাসনক যে যিমান সোনকালে পাৰে আমাৰ বৰষাৰ কাকতিক জাষ্টিচ দিব লাগে। আৰু যি পাৰে যেনেকুৱাই কি কৰিব লাগে, CBI লগাব লাগে, CID লগাব লাগে, কি লগাব লাগে, লগাই যদি কালপ্ৰেটক ধৰিব পাৰিলে হয়, তেতিয়া আমি বুজি পালোঁ হয় যে নাই, আমাৰ মাজতো জাষ্টিচ দিবৰ কাৰণে বহুত মানুহ আগবাঢ়ি আহি আছে। সেইকাৰণে মই ইয়াতে মোৰ এইটো সম্বাদটো জনাইছোঁ। Thank you. আপুনি কোৱাৰ মতেতো মাৰ্ডাৰবিলাকতো হাই ফাই ঘূৰি ফুৰি আছে বোলে। এইটো নামটো আপুনি ক'ব পাৰিব নেকি? আৰু আপোনাৰবিলাকে থানাৰ লগত FIR দিয়া নাই নেকি? থানাত FIR দিয়া হ'ল, থানাত চব মানে যোগাযোগ চব বস্তুৱে কৰা হ'ল। থানা সৈতেও তেখেতে পূৰা চেষ্টা কৰি আছে। আমিতো নাম ক'ব নোৱাৰোঁ, সন্দেহৰ ওপৰত আমিতো নাম ক'ব নোৱাৰোঁ, বাট সন্দেহ কেইজনমানৰ ওপৰত আমাৰ হৈ আছে, বাট আমি সন্দেহ কৰিলেতো নহ'ব, উইদাউট এভিডেন্স আমি সন্দেহ কৰিলেতো নহ'ব। সেইকাৰণে আমি প্ৰশাসনতে এইটো আশা ৰাখিছোঁ যে প্ৰশাসনে এই বস্তুটো আমাক জনাবলৈ আগবাঢ়ি আহিব, কেনেকুৱাকৈ ধৰিব লাগে এইটো প্ৰশাসনৰ ডিউটি হয়। আৰু যদি তেখেতে নোৱাৰা হৈছে, তেখেতে লেভেল বেষ্ট, তেখেতে যিটো লেভেল বেষ্ট আছে, এই কৰি যদি আমাৰ বৰষা কাকতিক যদি জাষ্টিচটো দিয়াব পাৰে, যদি তেতিয়া আমি ভাবিম যে আমি ছেফ আছোঁ, আমি অমেন ছেফ আছোঁ। আমি অমেন ছেফ নহয়, ট'টেলি আমি ইয়াত ছেফ নহয়। আমি আজিকালি ৰাস্তাত ওলাবলৈ ভয়, ইভেন মই নিজৰ ঘৰত থাকিবলৈ মই ভয় খাওঁ, ৰাতি অকলে থাকিবলৈ মই ভয় খাই আছোঁ। কেলে কি আমি বৰষা কাকতিৰ কাৰণে আমি আগবাঢ়ি ওলাই আছোঁ বাৰে বাৰে। তেতিয়া কালপ্ৰেট ভাবিব, যোনে ক্ৰিমিনেল হয়, কিলাৰ হয়, তাইতো ভাবিব এই মহিলাজনী বা এই অমেন জাষ্টিচৰ পৰা মহিলাকেইটাই ওলাই আছে বাৰে বাৰে কালপ্ৰেটক ধৰা খাবলৈ, তেখেতে আমাকো এটেম্প কৰিব পাৰে। কেলে আমি আগবাঢ়ি ওলাই আছোঁ বাৰে বাৰে। সেইকাৰণে আমি প্ৰশাসনক এইটোৱে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, যিমান জল্দি পাৰে বৰষা কাকতিৰ যিটো ক্ৰাইমৰ কালপ্ৰেট আছে তাক ধৰিব লাগে। চৰকাৰে যিটো ৱাৰ্ডছ কৈছে, বেটি পঢ়াও বেটি বচাও, বাট সদায় ৰেপ হৈ আছে। আমি বেটি ক'ত বচাব পাৰি আছোঁ? বেটি পঢ়াবও ভালকৈ নোৱাৰিছোঁ। কেলে কি আমাৰ কলেজ স্কুলত যিভাৱে school fees, admission fees বঢ়াই আছে, সেইকাৰণে গৰীব ল'ৰা ছোৱালীকেইটাতো পঢ়িব নোৱাৰা হৈছে ছোৱালীকেইটা। তেহেঁতে ঘৰত কি হয়, 18 বছৰ হয় বিয়া দি দি আছে। ছেকেণ্ডেৰী বেটি বচাও, কি বেটি বচাইছোঁ? এতিয়া বেটি জন্ম দিবলৈ আমাৰ ভয় লাগি আছে, বেটি জন্ম দিবলৈ আমাৰ ভয় লাগি আছে। কেলে কি 18 বছৰ, 18 মাহৰ বাচ্চাক নেৰে যদি আমি বেটি জন্ম দিবলৈ ভয় নাখাম? ভয় খাই আছোঁ। আমি বিচাৰি আছোঁ আমাৰ ঘৰত ছোৱালী জন্মই ল'ব নালাগে। যি ব্ৰুটেলভাৱে সৰু সৰু ছোৱালীকেইটাক ৰেপ কৰি গৈ আছে, এইটো আমি কি ভাৱনা কৰিম? সেইবাৰ নালাগে, আমাৰ বেটি জন্ম দিবও নালাগে, আমাৰ বেটিৰ ৰেপো হ'ব নালাগে। সেইকাৰণে বেটি বাচাও বেটি পঢ়াও এইটো মুখৰ কথা এটা খালি, বেটি বাচাও বেটি পঢ়াও, বাট একো হোৱা নাই। বেটি ভালকৈ পঢ়িব নোৱাৰা হৈ আছে, খালি ফেচিলিটি দি আছে, যিটো ফেচিলিটি চবে পোৱা নাই, চবে পোৱা নাই ফেচিলিটিকেইটা। কেইজনমানে পায় facility, that's all and nothing else. আৰু বেটি বাচাও মানে সদায় ৰেপ পাই আছে। এই ৰেপিষ্টকেইটা কি পানিছমেণ্ট পাই আছে আপোনালোকে মোক কওক। সংবাদ মাধ্যমে মই এইটোৱে জনাব পাইছোঁ, ৰেপিষ্ট, অল ইণ্ডিয়াত ৰেপিষ্টে কি জাষ্টিচ পাই আছে? ৰেপিষ্ট লগে লগে এনকাউণ্টাৰ কৰি আছে, ধৰা খালে লগে লগে এনকাউণ্টাৰ নাই, ধৰা খালে লগে লগে ফাঁচী নাই। তেখেতক 7 বছৰৰ জেল দি দিয়ে, পিছত মানে একদম বাই ইজ্জত তেখেতে বেল লৈ ওলাই আহিছে। এইটো বেটি বাচাও নহয়তো। চৰকাৰে এনেকুৱা এটা নিয়ম ওলাব লাগে যে ৰেপিষ্টক ধৰাৰ লগে লগে এনকাউণ্টাৰ কৰক বা পাব্লিকৰ হাতত দি দিব লাগে, নহ'লে জ্বলাই মাৰি দিব লাগে। যেনেকুৱাকে ব্ৰুটেল মাৰ্ডাৰ আমাৰ সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীকেইটা কৰি আছে, যেনেকুৱা ব্ৰুটেল ৰেপ কৰি আছে, কি ৰড সোমাই দিয়ে, গুলি মাৰি দিয়ে, গলা কাটি দিয়ে, এনেকুৱা ৰেপিষ্ট মাৰ্ডাৰকেইটা কেলে জেলত জাগা দিব নালাগে? এনেকুৱা ৰেপিষ্টক কি কৰিব লাগে? লগে লগ পানিছমেণ্ট দি লগে লগ মাৰি পেলাব লাগে। তেতিয়া আমি ক'ব পাৰিম যে বেটি বাচাও, বেটি পঢ়াও। তেতিয়া আমি মানে বুকু ফুলাই ক'ব পাৰিম যে বেটি বাচাও, বেটি পঢ়াও। এই হিচাপত আমি চলিব লাগিব। আমি যদি এই হিচাপত নচলো, আমাৰ সদায় ৰেপ হৈ আছে। কালি পৰহি এটা ৰেপ হ'ল। হা, আজি আমাৰ সৰু সৰু ছোৱালীকেইটা বাচি আছে নেকি? আমাৰ সৰু সৰু ছোৱালীকেইটাৰ ওপৰত আমাৰ চকু দি থাকিব লাগে। এই বাচ্চাক চাবি দে ভালকে, কেলে? ছোৱালীজনীক চাবি দে। নিজৰ মামাৰ কোচত দিবলৈ আমি ভয় খাওঁ, আমাৰ নিজৰ বাপেকৰ কোচত দিবলৈ ভয় খাই আছো ছোৱালীক, যে আমাৰ পোৱালীকেইটা কি চান্সত কেতিয়া ৰেপ কৰি দিব। এই ৰেপ যে ইমান চলি আছে, এই ৰেপৰ কি হৈ আছে, কি হৈছে? মই দ্ৰৌপদী মুৰ্মুক ওচৰতে মেডামক এইটোৱে কম, মেডাম, আপুনি আমাৰ ওমেন্সৰ কাৰণে এটা ছেফটি ওলাওক। আমি ওমেন ছেফ নহয়, ট'টেলি ছেফ নহয়। আমি ৰাস্তা ঘাটত চলি থাকো যে আমাৰো ৰেপ হোৱাৰ চান্স থাকে। আমি কি কৰিম? আমি এইটোৱে বিচাৰিছো যে ৰেপিষ্টটোতো ভালকে পানিছমেণ্ট হ'বই লাগে, ৰেপটো বন্ধ হ'ব লাগে। তেতিয়া আমি মানিম যে অ, আমি বেটি বাচাও, বেটি পঢ়াও, আমি ওমেন ছেফ আছো, আমাৰ ওমেন্সৰ ফেচিলিটি, খালি ওমেন্সৰ ফেচিলিটি এইটো অৰুণোদয় দি দিলে, আৰটো দি দিলে নহয়, আমাৰ ছেফটি লাগে, আমাৰ ওমেন্সৰ ছেফটি লাগে। তেতিয়াহে আমি চব বস্তু কৰি যাব পাৰিম ভালকে। আমি আজি ওমেন্স, যেনেবা কাৰ্বি আংলং ওমেন জাষ্টিচ এটা সংগঠন লৈ চলি আছো, সংগঠন লৈ চলিও আমি ছেফ নহয়। আমি কেনেকুৱাকে ছেফ আছো আপোনালোকে কওকচোন? ঘৰৰ ভিতৰত সোমাই ৰেপ কৰি গুচি গৈ আছে আৰু মাৰ্ডাৰাৰ ধুনীয়াকে ঘূৰি আছে, মাৰ্ডাৰক আমি ধৰিব পৰা নাই। আমি ক'ৰ পৰা ছেফ আছো আপোনালোকে কওক? ঘৰৰ ভিতৰত ছোৱালীক মাৰি পেলাইছে, হাইলাকান্দিত এটা 15 বছৰৰ ছোৱালীক মাৰি পেলাইছে, তিনিজন চাৰিজন মিলি ব্ৰুটেল মাৰ্ডাৰ কৰিছে, প্লাছ ৰেপ কৰিছে, ৰেপ কৰি ছোৱালীজনীক মাৰিছে। ছোৱালীজনী কোনফালে আপোনালোকে কওক ছেফ আছে? আমি ছেফ আছো? আমি ছেফ নাই, আমিও ছেফ নহয়, আমাৰ ছোৱালীও ছেফ নহয়। চ' মই অনুৰোধ কৰিছো চৰকাৰক, আপোনালোকে ৰেপৰ সেইটো বন্ধ কৰিবলৈ কিবা এটা আইন কানুন ওলাওক আৰু ৰেপিষ্টক কিভাৱে পানিছমেণ্ট দিব লাগে, উইদিন 24 আৱাৰ্ছৰ ভিতৰত ৰেপিষ্ট পানিছ হ'ব লাগে। আমি এইটোৱে আমাৰ সংগঠনৰ পৰা বিচাৰি আছো। Thank you.